Txawm li cas los hnub no yog peb cov txiv tub thiab kwv tij tuaj ntaus ntses na, puag nram no yog tij laug Pov Sawm na. Ntaus ntses yog tus noj keej thib ib hnub no na. Cas ntaus ntses na, tab sis hnub no uas txiv Txooj Neeb thiab txiv Koob nkawd cuam twb tsis mag los tseem mag qees na, phauj Maiv Txiab los yeej ntaus mag li thiab na. Cov ntses no mas, cov ntses no mas phim rau cov uas cuam vaj tsis nthuav nws mam los mag nws xwb os. Ho yog tias cov cuam nthuav nthuav no mas cov ntawd ho tsis mag thiab os. Taj daws, taj daws, kuv ntaus, koj ntaus ib teg. Txiv Koob, koj tuav kom tag nrho mas. Ces koj tuav sab ko lab li ko, ces koj muab sab tom no tuav qhov no. Tuav qhov no nrog li ko mas koj cuam mus mas tej nthuav na. Ces koj tso plhuav mus os. Koj ntaus laib deb zog xwb na. Lub vaj sib sib ces koj yoog tsis tau ces nws tsis laib xwb na. Tuav kom sib luag ces muab faib kiag rau ob sab tes. Saib, saib txiv Txooj Neeb ntaus ntses na. Tuav li ko xwb ces. Tsis tau, tsis tau, los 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 los, muab los kuv ntaus. Kuv ntaus thiab ntaus, puas thiab ntaus nthuav os. Xav luag dhau. Yeej mag thiab los, tau li ko xwb yeej tseem mag qees ces yeej mag. Lub koj txoj hlua ntev dhau. Muab daws taws mas. Ua daws tsis laib. Ces ntaus lub hauv, tshuav ib lub nyob hauv. Lub hauv me no. Xav luag dhau. Ntsia kuv txiv ntaus ntses os. Ntsia peb txiv ntaus lawm. Ntsia, ntsia peb tus phav pham ntaus ntses lawm. Lub vas cuam ua ib txaum pas tau xwb. Tib cuam lawm tau. Ces faib li no. Xav luag dhau. Yog, pab nim dhau nej ntaus ntses kuv luag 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 kuv sab tas. Ntsia. Nthuav loj kawg tseem ua ib txaum pais tod thiab. Mag ntau tiag tiag. Mag ntau. Luag rov qab los pem no na koj lub vas na. Hlob Txawj Yim ntaus ntses seb nej caum tau Hlob Txawj Yim, Hlob Txawj Yim mas ceeb xwb os. Nws yuav mus raws ntses. Puas mag, mag los? Pab coj pais ncho lawm pem. Yus ntaus txaus yus noj. Kuv tsis nco qab rau txhais khau ib tuaj na. Txhais khau no nplua nplua na, tsis nco qab rau txhais khau. Kuv nim tuaj. Txhob hle khau, hle khau peb lub chob ko taw kawg, kuv twb hle no pais tsis tau. Peb tsis nco qab rau txhais ib na, nco qab rau Nyiaj Thoob nkawd cov khau ib na. Txiv Txooj lub ces ib txaum ib txaum rau nrad xwb. Xav luag rau. Ua ntses mas khiav sib lig nqa tej no xwb. Ntau tsis ntau. Tus pem no ces tsa hlo pem no, caum vas ces ntog thiab. Pog Maiv Cuab, muab cov koj tso ntawm koj. Lawv twb tsis ntaus nyob ntawm koj. Ntses cuag tsis tej no los ntses loj mus no na. Suav, ntaus seb puas mag no na. Dab di ntau no na. Sib lig nqa no xwb. Lub ntawm txiv Txooj ntaus mas mag ntag cov no na. Ntaus vas tsis nthuav es ntses tsis los nkag hauv li. Lub no mas zoo xuas vij tsam yawm kawg. Xuas vij tsam yawm mas tsis seem kiag. Xuas koj poom cab pem los mas ntses nrov nrib nreeb nrib nreeb pem los ces ua yuav ntses lawm tas qhov no nrad dej loj. Ntuj no mus nrad yog mus tshuam tus nrad yog dej loj heev na. Dej tsis zoo li yav pem no na. Peb pais pais ib ntsis peb pais tsis tau. Tsam no hlob tuaj yim liab qab. Ub, pom haiv os. Peb tug ces ntses hnab ris xwb tsam no. Coj los khaws no na. Coj khaws no ntses hnab ris xwb. Kuv tuaj tsis yeej nram no. Los kuv ntses hnab ris. Plaub tug li, ib tug nyob hauv thiab. Kuv hlob Txawj Yim xwb tsam no na, xuas ntses hnab ris xwb ntag. Ok, nej pom kuv ntaus ntses na, cas yog kuv yog tus master ntaus ntses nyob dej xeev na. Hnub no kuv txhawm ntswg dhau, kuv hais lus muaj ntswg tshaj plaws. Hnub no kuv muaj ntsis txhawm ntswg ces kev ntaus ntses mas ntaus li no. Nej saib kuv sua taw vas ua li no ces nej cia muab faib li no xwb na. Ntaus mas thiaj nthuav, nej tsis ua ntawd ntaus tsis nthuav. Tib vaj tom koj xwb mas. Tib vaj tim qab ntoo koj lawm. Nthuav zoo tiag tiag, pom mas. Mag kawg los. Tuaj aiv niam. Kav liam. Ua nti nti hauv no txaus txaus ntshai. Ntses coob los. Coob tiag tiag, tej no de khwb vas rau tej no, cov no loj thiab ho. Tej no mas khiav sib lig nqa xwb. Lawv ntse ntse ntshai ntse zam khiav pais deb zog xwb. Txhob los qhov kuv los, tau hauv tawm lawm. Xav luag dhau os. Lawv yuav pais ntau lawm nram qhov nram no. Xav luag dhau os. Tsis koj lub foos ntub dej es pab tsis tau lawm. Ub, funny dhau ua dej. Koj ua li kuv lawm. Koj twb nrhab nrhab ceg rov qab hauv thiab. Pov mas. Ua yuav ntau tiag, ntau tiag tiag. Loj li cov hlob txawj yig nqa tuaj li no ntag mos. Ub, cov no loj kawg cov no na. Cov no tej tug loj loj xwb lawm. Ib co ntau ntau kuv hnab ris kuv laim laim no kuv txaus txaus ntshai. Ua lawv ntau lawm, lawv ntau mus no lawm, lawv ib nrab thoob ho. Txaus ob peb tsev neeg noj ntau ua. Ua zoo ntog lawm, ntog tau tawg. Ua pob zeb no nplua tiag tiag lawm, kuv txhais ko taw qis mob mob. Tsis li lawm. Ntau teg kiag ntawm qhov dej ceev ntawd na, thiaj li mag na. Tau kiag ntawm qhov dej tsaws ntxhee ntawm koj thiaj mag. Lawv ntaus los mam los xwb nplua nplua. Koj niag hlob Txawj Yim muab lub tsho dai kiag ntses ob ceg. Xav luag dhau. Tsis mag lawm. Toj pem no tseem mag dua. Ub, xav luag dhau os. Txiv Koob ces yog ob tug. Txiv Koob yog ob tug neeg da dej hnyav. Yog pob zeb no nplua tas npaum. Lawv yim twb hle tsho dai no ces xwb. Xav luag tau cov loj loj xwb. Tso nab ris dhia tawm, twb tso nab ris dhia tawm twb tug, tsho tso. Mas ntsis sab nraud tuaj xwb tsis yog mas ntsis sab nraud los. Ntaus no nce rov qab pem es coj pais noj tas mam li rov tuaj. Xav luag dhau. Cov ntaus ntses cas los muaj li, ua cas pab pem tuaj txog pem. Pab pem caum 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 peb, pab pem tuaj txog pem, los tom no, los tom no me lauj, nqa los tom no. Zoo koj ntog tsa taw hlo ntawm koj lawm. Koj pom kuv twb tuaj tsa taw hlo ntawd ua kuv twb tes qis kiag yog. Ntses lawm. Ntses os. Mag dawb vog xwb. Ua, ib ntsis dhia rau hauv tas na, da dim pab khaws tsuag tsuag. Kuv tus me hlub ntaus lawv ntses ntau kawg na. Ub, hlob ntaus tau cov loj loj xwb lauj. Koj saib hlob lub mag cov loj mus. Koj ntaus tib tau tib cov loj xwb os yog. Wb ntaus tib qhov chaw. Cov neeg no yog hnav kis las ntaus ntses. Koj laib tib co ntses loj xwb tab sis wb ntaus tib qhov chaw xwb cas koj laib cov loj xwb na. Kuv yeej ntaus tau koj ho. Xwb no koj tias nthuav li kuv lub mas thiaj li. Koj lub twb mag ib tug txiv Txooj. Twb mag ib tug loj loj. Tsaus ceev ceev, tsaus ceev ceev ua lub vaj ntug puag nram ub. Ua mas tus loj kawg de. Ub, laib cov loj loj. Ua hlob Txooj Yim cov koj saib seb, nej ntaus tib qho hlob Txooj Yim cov dhia dawb vog li ntawd na. Ua, koj saib. Nej saib seb nej ntaus kiag ua ke hlob cov ntau mus ntawd na. Haib tshaj plaws, haib tshaj plaws li. Thaij kom zoo, thaij kom zoo. Kuv tus xib tawm mas khaws tsis tas li lauj. Daddy pab khaws tsuag tsuag dhia tas lawm Daddy. Dhia pais ho. Koj cov no tib co loj xwb. Kuv xav tias koj vag no hnub no twb vag tib ib kiag. Koj yog puag pem los puag pem hlob Txooj Yim ko taw. Ua hu dab tsi na, peb tej no peb tsis muaj nim no, peb tsis muaj survey teb tsis tau nej. Ob tug peb tug plaub tug. Tsim nyog tshaj plaws, kuv caum lawv xwb kuv twb ntog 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 kuv sab tas. Kuv ces thaij duab sab thiab ntog sab xwb, ntog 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 ntub tas. Nej pom kuv mas nej xav luag, kuv mas ntog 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 kuv ntub tas kuv mas fav nim tshaj plaws li. Mus tej qho tsis nplua na niam. Tso pub sab tim no mus xwb txhob caum lawv qab. Pom mas. Peb mus sab pem, sab no dej loj dej tob los puag sab nrad os. Txooj, hauv koj nplua nplua tas zog lawm. Tab kuv twb los tsa tag los. Ne, koj saib saib, ntaus qhov qub mas tsis mag li os. Koj laij rov qab mus nrad los, hlob Txooj Yim twb ntaus qhov qub kiag rov qab mag ntau mus ntawd, koj mam nqa los pem no. Ua yog nej vam lub mas twb tsis ntuav qhov los. Rov qab mus ntaus ib teg qhov qub xwb twb lub mag mus ntawd. Qhov ntawd dej txawm ntxheej los mus qhov ntawd na. Seb, kuv tus xib tawm mas khaws tsis paub tas li, loj li loj loj cov no na. Tib co ntses pam mooj pam cam. Peb ntses teb chaws Amelikas no muaj ntses pam mooj thiab muaj ntses quav iab thiab. Ua laib ntau lawm, ib nta thoob nkaus lawm. Des koj li mag mag kawg thiab des. Cov nws tuaj ua nws dab tsi pem li cov pem os. Tuaj kom lom zem, tuaj kom ntog xwb. Nej xav ntog no tuaj nram no na. Mag nplooj qhua xwb. Ntaus kiag ntawm koj ko taw nram hav zog na, hlob txwj ntaus kiag nram qhov nram hav koj xwb twb mag mag heev ne. Hlob Neej Yis na. Muab xwb. Peb tug 10 phav rau koj. Thiab lawv muag ib nyuag qhov nqaij npua luaj li pob nyuag ntiv no, no lawv qhwv nplooj tsawb xwb na. Es 10 phav 10 phav tias, kuv pom lawv yuav kuv tias ntuj, ntuj, koj niag vas tsis nthuav li na. 10 phav ntag. Ua mas ntau lawm. Mas los. Nqa hnab mus, thoob hnyav hnyav. Ntau tiag ntau tiag ntau qhov qub xwb. Seb hlob Neej Yis rov qab los ntaus teg ntawd xwb twb mag mus ntawd thiab ne. Koj yeej ntaus ntses mas os, wb ntaus tej qhov chaw xwb, koj laij cov ntses loj tshaj koj ntaus mag tshaj kuv no. Hlob lub vaj tab tom koj lub vaj loj zog lawm. Tsis loj li. Tsis loj os. Yeej tsis yog hmoov ntaus ntses, yus yeej tsis tau keej. Lawv mas lawv ib txwm ntaus lawm lawv keej, yus nyuam qhuav 30 xyoo nyuam qhuav ntaus xwb. Tsis lawm. Hnyav hnyav li os. Li ntau ntawd xwb na. Ib vag ntawm qhov ntawd xwb na. Koj tsis pom kuv twb tuag ua nws. Lub foos twb luag mus ntub dej thiab tseem hais. Qhov no nws mag dua. Nram tob tob peb ntaus no rov qab mus pem mus ci ntses noj tas. Puas mag los? No tsis yog tus dej no los ob ceg los mus ua ke no. Ntaus tsis nthuav. Tsoo kuv xwb ntses twb tuag. Teb ib vag ntawm qhov hlob Neej Yis ntau ntau ntawd. Ib cuam ib vag ntawm koj tuaj qhov ntawd. Thiab mag ntau tiag. Teg los ntawm qhov ntawm koj kiag, teg ntawm qhov ntawd kiag. Seb puas mag os. Lub hnab kuv nib nqa qhov pem. Hlob Neej Yis li. Tsis mag, mus lwm qhov os. Los pem na. Vas koj ntau tas tas os. Los pem no. Khaws los puas txiab los pab puas niam aiv niam khaws aiv niam lov duav os. Seb kuv cov xwm tawm lawv tuaj txog pem no tas lawm. Eden hiab Eden. Eden, Eden no na. Huab li, niam tais huab li. Muab ntim rau hauv, muab ntsaws rau hauv lub thoob kom tas. Muab nchuav rau hauv. Tsuag los pab niam tais nkawd khaws. Tsuag neb na, los pab phauj Ntxoo khaws. Ntawd na, me ab, ntawd na. Pab phauj Ntxoo thiab phauj Txiab nkawd khaws. Tus yawg laus ho. Tsuag na, Des pab nyob tim no, yawg laus ntaus los neb khaws. Tsuag yawg laus coj los ncho ntawd ces neb khaws na. Qhov ntawm koj qhov pas tag kuv ntog ntag. Ua nws xoo yog luag rau dej ntag mas. Tsuag los khaws ntawm hlob, ntawm yawg laus ntawd. Pob zeb nplua tas tas lawm, txhob tuaj nram no lawm. Pob zeb nplua nplua nej tau tawg lawm. Ntawm no pob zeb tuaj tuaj quav ntxhuab, tsam nws tuaj ua nej cov quav taws. Mas, mas ces nqa los daws. Tsis tau. Nram no nplua nplua lawm. Yog nej tsis tau sim no los sim cov pob zeb no zoo ua si os. Tej no ua xab lais os. Pom kuv xab lais pob tw twb ntub tas los. Tib cuam ntawm qhov ntawd ntshe sib laub sib lug ntawm koj xwb. Ub, dhia dawb vog. Peb tug xwb, peb tug xwb. Peb tug. Tso tso lawm. Nyob ntawd. Ib tug nyob ntawd thiab. Kho tso tso nej na. Ua kuv sab tes los sav, ko taw los sav na, tsam no no mob tas li. Kuv ntog ntawd muaj ceem muaj ceem xwb. Cov pob zeb nej nplua nplua tas zog nej paub. Koj na los no, hau tib xwb. Txiv hluas Lwm na, koj na los no na. My hand hurt. Muab koj lub ntawm koj rau nyiag na. Lub ntsuab ntsuab na, lub xiav xiav na. Koj thaij tsis laij los? No thaij laij mas kuv kom nws los thaij nej nws thiaj caum tau nej na. Ua no raug kuv sab tes mob mob. Tuaj ntau tim ntug. Ua mas thiab lauj. Mas thiab lauj. Ntawd koj tsis pom ntsia ntawd na. Koj yuav ntuj tshav tshav lub twb tsis nthuav thiab. Tsuag tsuag. Tsuag lauj. Koj los daws tid na daddy. Daws tim no rau Deem nkawd khaws na. Tsuag los tim no rau Deem nkawd khaws. Nqa los tim no, nqa los tim no rau Deem nkawd khaws tim no. Ua yuav mas tau ib lub loj loj thiab. Nqa los tim no, nqa lub thoob los tim no. Khaws los tsuag tsuag, khaws tsuag tsuag. Lawv twb thauj vaj tag. Daws lauj. Daws cov ntawm yawg laus. Cov Nej pom kuv cov kaus pem nej muab kwv tas puas yog? Kuv muab txhos pem rau qhov nplua dhau ha. Muab kuv tib plawg lub pob zeb, muab kiag qhov ntawm no ntawm qhov caj dab tes na. Pob zeb na nplua nplua xwb. Muab kiag qhov no. Tsis nyob qab rau txhais khau koj ntag mog. Nkaus kuv sab tes cas chav kiag os, koj paub. Tib plawg kuv lub foos yuav luag rau dej. Yuav xyaum ntaus na, yog tsis txawj ntaus cas li kuv txawj pw lawm thiab. Ok, kuv muab tshee ob, ntaus rau ne. Tshee ob.